Тайзан дээрэ Жалсан Гуруевич Онигдона Мархюев, Хориин аймагай Булум гэжэ һайхан тосхоной дунда һургуулиин һурагша Жалсан Гуруевич. Альгаа ташагты. Амар сайн! Би гууртатай абатаяа газаахи ажалаа хээд, тахяагаа эдеэлхэ курятник руу орооб. Тахяагаа эдеэлжэ дүүрэжэ байтараа, алтан унтаган олжобоб. Гэртээ гүйжэ эжыдээ ошобоб. Эжы, эжы, хара, би алтан унтаган олооб. О, yes, энэ унтагаяа худалдаад, кругосветное путешествие хэхэбди. Гоё бальное платье танда абахабди, как у принцессы. Такс, Диснейленд ошохобди, а Москвада Рублёвка дээрэ томуу коттедж абахабди. Эжымни баярланашьегүй, юумэн дуугарнашьегүй. Кашаяа шанажал, шанажал байна. Ничего понять не могу. Что случилось, не пойму. Абамни оробо, би унтагаяа абаад, абадаа харуулнаб. Аба, аба, би алтан унтага олооб. Абамни минии унтагыемни хараад, ехээр энеэбэ. Ха-ха-ха-ха-ха. Хүбүүмни, тахяанууднай унтагаяа эдижэ эхилхэдэнь модоор ундааха. Алтан краскаар шэрдээб. Бэшэ магазинда ондоо үнгын краска үгы байгаа. Ой-ой-ой, настроениемни сразу унашоо, давлениемни бодошоо. Диснейленд накрылся медным тазом гэжэ ойлгооб. Жалсан Гуруевич, Хориин.